Makosana ndi khumbokhumbo lathu kunena kuti tikati tibwera ndi update tikubweretserani nkhaniyo nde ife ndikumabweradi osati kulepheranso kupezekapo pa platform yathu iyi. Nawo ndabweretsa nkhani yanu ija, nkhani yokhuzana nda Sam Kawale, Akolini Zamba komanso ndiye kutitu amene wawa Asosteni Gwengwe. Magayi atatu amenewa anaphula skando makosana nchifukwa polisi akulephera kuti kodi no ayambira patino kuyiyankhulira faulo ineyonso nditengera nthawi magayi kuchiwerenga chati kuchiwerenga kuchipwanyapwanya aya muli zinkhani umu chabwino koma tingoyesa kuyika mwa simple kuti muimvesese akunena kuti a Sam Kawale, Asosteni Gwengwe ndi Akolini Zamba anamenya alliance ndikupe iziru malingana ndi platform for investigative journalism madolo dzofufuza aja anamenya alliance kuonena kuti basi tuphulane skando pamene paja ya mabiliyoni osati masewera akuti zinalito motere. Iwowa anatenga ndalama zokwana 750 miliyoni Malawi kwacha ndikukazipereka ndekuti ku butchery kwina kwake ku UK uku tipaseni fertilizer mwaidzo ya fertilizer wako butchery uja koma ndeti fertilizer uja sanaperekedwe fine koma ndalama zicharu zinapita mpaka nande kuti no kaya lapanga motani kaya kanazidya ndalama zija palibe chimene chinse chinadzatulukapo from there. Imeneyo ndiyoyamba. Yachiwiri ndi nkhani yokhuzana ndi kunena kuti anthu amenewa anagwirizana ndi kampanina ya East Bridge. Anapezeka zonena kuti anagwirizana nayo kunotino izigula ndekuti no fodya kwa alimi kumagula basi makwacha osati $, kuzabwera pamene paja ndekuti ndikuzayambaso mpaka na kumakatenga soya kwa alimi kumakatenga soya beans unotoke alimi tipaseni soya mulipase pa ngongole tizakupasani ndekuti no fertilizer marumba fertilizer mpaka na alimi anapereka soya uja koma ndekuti fertilizer yosatani osamulandira mwaimveti. Nkhani tu yokhuzana ndi fertilizer waku butchery makosana pamenepo ndese tikhazikapo kwambiri chifukwa chonena kuti inutu nkhani imene munayitsatira komano kungoyika mwa simple akunena yonchi a Sam Kawale, Asosteni Gwengwe, Akolini Zamba anamenya madilo awo kumeneko kupanga withdraw ndalama zokwana bwanji 750 miliyoni Malawi kwacha ndikukazikhuthula ndekuti ku butchery ina yake ku London ku UK kumenekoko tikufuna mutipatse fertilizer. Kupezeka zonena kuti anthu aja ndeketa ku butchery aya ziwezo musadandaule ya etipanga zimenezozo fertilizer sanabwere koma ndalama awapasa kale fertilizer sitinamone ndeno zinakhala bwanji nokoti ndalama zomuzibweza chifukwa kenako zinazaphulika anthu ndikuzindikira zonena kuti amakagulatu kuti fertilizer ku butchery. Ndalama zijasi zinaoneke kunoti kodi zinabwezedwa kaya zinakhala morani ngati zinabwezedwa ndi zinapitano mmarumba ndani pamenepo pakubwerera nkhani ya mlandu pati pamenepo ndalama zijasi zinapangidwa recovered kuti mpaka nazooneka kuti no ndi ziru ndalama zija pamenepo pamene makosana amene wawa akubwererapo kunoti no ayankhe bwinobwino kuti mwina mwake ndalama zija kapena zinapangidwa retrieved zitabwerezeretsedwa ndi iwo anaziponderera kapena akunena kuti polisi ndi imeneno ingagwire kumeneko nchifukwa atapa anthu akuti akayankhule bwinobwino. Chabwino kuchoka pamenepo tikambe nkhani ya East Bridge yomweno ndi ya serious kwambiri no imeneyoyo. East Bridge makosana ndi kampani ina yake yomwe ndi yaku Romania, dziko lina lomwe limatchedwa kuti no Romania. Ndino kampani imeneyi inapezeka zonena kuti basi tu yapanga mgwirizano ndi makosana atatu amene wawa a Sam Kawale, Asosteni Gwengwe komanso ndekuti ndani Akolini Zamba anamenyeka mgwirizano kawoko ndikupezeka zonena kuti no kupangano ma arrangement onena kuti no inuyo mbwere ku Malawi tikupasani mabiliyoni andalama kuti mabiliyoni akulephera kuti atchulidwe kuti mabiliyoni kati wangoti ndi mabiliyoni tikupasani mabiliyoni andalama mubwere tikupasani ndifeyo ndalamazo makwacha mubwere ndi mukhenga ngati ndalama zija ndi zanu muzafike ndekuti kunsika wa fodya muzizagula alimi fodya alimi akugulidwa fodya mwayiona imeneyo
ndekuti kaya kuneko noti mukangula fojayo kaya ndakangulisa kuti akangulisa modula kaya kuti no kaya azapezapo ndekuti ma profit pamwamba apopo kaya zizakhala motani. Koma ndekuti no panalino zisokonezo zimene zimachitika pamene papa. Number 1 ndi chimene chocho kutenga ndalamazo zaboma misonkho ya tundu wapo kuipatsa kampani imene ya East Bridge kuti igule alimi amene wawa foja. Ndi ndalama zija zinaperekedwa m'makwacha. Ndi pamene no kunadzapezeka zoti kuboma kuja akhazikitsa kanali magaya omwewa wanangasi mumvetsesero kunena kuti anthuwa wina aya amagwira ntchito kwa president ndekuti no wina aya amagwira ntchito ku department yoyang'anira I think finance kanthawi imene za economy ndalama kumphika wa ndalama wina aya amagwira ntchito no ku department ya zaulimi monde mukwafake kuzungulira pankhani ya zaulimi ulimi foja ferereza foja mumvetsese no pamene popo. Ndiye kunapezeka zonena kuti no kampani itabwera ndekuti inatenga ndalama zija afe tabwera tofati gule foja kuno kuti agule alimi foja amene omagulaso foja ndero amathandizana ndi akuti Nyasa Tobacco chani kaya ndi kampani ina yake imene magulaso ndekuti foja kunoko mwayiona. Koma ndekuti awa anabwera iye ayiferizi gula foja komano foja ayi sitikugulani chani mu madollars yayi tikugulani m'makwacha nanga sana apasidwa makwacha analibe madollars. Kunapezeka ulendo umene magayizi anagulidwa foja uja m'makwacha momwe atagulidwa chani madollars mpaka zinakapanga affect so ndekuti no kuti dziko lino linapezeka kuti no linalibe forex so ya foja anagulisidwa m'makwacha sanagulisidwe chani madollars. Kwa magayiwa amangula ndekuti no ndi boma la Malawi tengona kuti makosana amene watatu amenewa amene amagula foja kugwisa ntchito East Bridge. Basi no ife nkumakha ngati kuna mizido ori kugula ndi East Bridge chonsecho amagula ndi magayi awawa komanso kugula motani ndalama zake zimachokera kuti ndalamaso za ifeyonso misonkho ya Malawi so ifeyo mabiliyoni magayi mukumvesesa pamenepo foja uja amatulusa ndekuti no mabiliyoni osati masewera akarasinthidwe abwere ndekuti mmarani ndalama ijeka tisinthidwe ibwere m'makwacha abakhala mabiliyoni osati tinagula foja ndi ifeyo ndekuti no ndalama zathu. Anyways, I hope zikumveka chifande ngati kuimvesesa zimandivuta ine ndemwe ndi kufotokoza bwa koma tipitilize no motere. Now pamene paja pachitika zotero anthu anagulidwa foja m'makwacha yogula kampani imeneyi ya East Bridge komano eni yake ogula eni East Bridge anali ngati ndekudoba komano ena ake ogula eni anali ndani anali ndekuti no makosana atatu amene wawa ndekuti achina ndeti kulini zamba amenewa achina ndekuti samkawale ndi ndani ndi uyuyu ndekuti no akumuti Sostene Gwengwe. Allegedly apolisi akafufuza nkutsimikiza ndekuti no tizani noti nzovomerezeka kwa paka nali panopa AIJ itu apeze kuti ayiphedula motero. Now apaso pamene panazapeze kuti no panabwera nyasi kwambiri kampani jeta bweraso inapita ndekuti no walimi amudziko muno ndikumakauza zonena kuti akuti iyagulatu kuteko iyagula ndekuti no soya alimi mubweretse soya wanu soya ameneyo ena anonso mpaka na mutipase ngakhale foja yemweyo komano ndekuti ndalama sitikupasani panopa tizakupasani chani tizakupasani fertilizer inu munatipasa maejeni ngati abelo ajeni ndekuti pamenepo ndalama zokwana bwanji mwa amene tingakazigula marumba fertilizer muzakhala ngati azakhala ndekuti 20 okay tizakupasani marumba fertilizer 20 nthawi ikafika. Anthu siperekani soya anthu tikupereka ndekuti chani mpaka na foja kupezeka zonena kuti no fe madikira fertilizer ja mpaka na sana bwiri kwa bera alimiso pamene popo East Bridge tino imene iyi mwayiona. Nyasi tu mukati muzione tu nyasi ndithu koma ndekuti muona rozikolezera ndi magama mfaka atapidwa. Now from there kunapezeka zonena kuti kampani ija zambaso kudziwika kuti pajati mati ndi yakulomani yatu inalibe ndalama anayipatsa ndalama nkukhala magaya wawo atapidwawa malinga ndi imene akunenelamo ndekuti kunazapezeka zonena kuti no kampani ija kuja ndekuti kulomania inayamba kukumanaso ndekuti nimekuingwiringa makumene kuko yakhale kupanga zinthu zake mwaukaptyali yamba kukumana ndi mikwingwirima pa khoti mpakana tiyeni ndikunali mlowa makoti kukwenyedwa inadyaso ndrama kaya kuti kuikwenya mpakana napeze kuti anayipanga declare kuti kampaniyo inali ngati chani
bankrupt inali yotino basi yatha ilibe chuma china chilichonse, ngakhala akatundu awo imayenera agulise kuti mwina mwake ibweze zingongole zina ndi zina kuti ku Romania kuja. Mwayiona? Now awayipasa ndalama iyoyo ikufunikirabe ndalama zonena kuti ibweze zingongole. Ine ndili ndi ngongole ena akangongolako ndikwenya kwena kwake, wina andipatsa ndalama seti pangeka dilo ara mukuyembekezera chani? Sinde kuti ningotenga ndalama zija ndekuti ndikukapezeko zonena kuti ndikukabweza ngongole kwena kuja kuti mwina mwake ndipeze mtendere ra uyu ngopusa uyu ndikhoza kumponderera awa asana ndikwenya ndikabweze ngongole. Mwayiona inayenda motere. That's why ino ndekuti nomuona zonoti anthu okodi ndalamaso zinabwerera kapena anapindulanji zinabwerera kuboma la Malawi nanga siya kuti amagula inali ngatibe ngati amagulira misonkho ya Malawi ndi makagula foja komano kugwisa ntchito dobadoba amene iyo indeta dobadoba amene angataka ngulise foja uja abwerese ndalama zonse kuboma iye azatengepo gawo lake. Kodi ndalamazo zinabwerera njenje 00 nchifukwa ake pamenepo pakubwerano magayo akutani kumangidwa ndi mwayimvano pamenepo. Ine tusikhoti tuyaya mumvesese pamenepo. Ine ndikungokupasani zimene APIJ akufotokozeti ndikuyesabe kuzifotokoza ndikuti muchichewa ifewa amayika majenawo muchizungu. Nkhani ndi imeneyoyo ndeli kafunsano zonena kuti kodi no aija Sostene Gwengwe amayiko lini zamba nanga ndi aije na andani asamuka wale milandu yawo imene akuapcha ndi yotani. Polisi akulephera kufotokoza munamva noti tifotokoza mu nthawi yake zimene ndafotokoza zimuona ngati munthu ungangozifotokoza mwa simple ndekuli kuyenera ukhale pasi bwino uwerenge nditu kodi kuti anthu amvesese kuti milandu yake ndi yotani. Ndekupangano ini samale number 1 akunena kuti akuluakulu amene wawa akukhudzidwa ndi nkhani za fertilizer ogulidwa ku butchery kuti anasowetsapo ndalama zokwana 700 million Malawi kwacha 700 million Malawi kwacha kukalipira ku London kuja. Ndalama zijarisi zinaoneka kuti zinaenda bafa fertilizer yonso sanabwere. Ndanthu amakwisa ntchito maofesi awo moona kuika fati ndalama zimene kumazungulira kumene koko zikuyenera zichoke ku ofesi yanda zikuyenera zichoke ku akaunti ya boma ndekuti yomwe inali pansi pa Sostene Gwengwe amene anali nduna yang'anira zachuma ikachoka pamene popo ikuyenera ndekuti no ikafika ndekuti ku ofesi ya ndani ya president kuti ikasayinidwe ndi osayinira zina ndi zina zikuze kuti zilongosoke bwinobwino zima documents zimafikira m'manja mwa ndani secretary amayiko lini zamba zikachoka pamene popo ndekuti ukaziyendetsa akuyenera akhale chani nduna yoyang'anira cha zaulimi fo zokhuzana ndi zaulimi samukawale. Mwayiona pamenepo ndi mukhoza kuonano kunena kuti no anthu atatuwa kodi linki yawo ikuyenda motani pamene papa. Now mulandu woyamba umene zikuvota afuna atchaje ndi umenewo kuti akafotokoze bwinobwino. Mulandu wachiwiri ndionena kuti magayewa anakapezano ndi kuno East Bridge company ya ku Romania ndikuyibweretsa kunoku ku Malawi yomwe inali company yotino inalibire even ndalama anali mphawi madobadoba chabechabe ndikuwapasa ndalama iwo watu makosanawa ndi mukuziwa kale ulali komweko ndithu link yake ndi yomwe ndikuwapasa ndalama magaye mulibe ndalama rodziwa tofuna tikupatseni ndalama muime ngati chigoba kuti gulira ifeyo foja kwa alimi koma kuti no kuti agulidwe forex feribe ndalama zakunja $, ndemo mugula makwacha feri yesesa kumenyerani nkhondo kuti mugule makwacha mukagula makwacha ndi kuti mukamugulisa kunja akakagulisidwa kunja ndalama zija think zizabwera kunoku kaya tizapanga motani nomuzatengapo motani kaya zizalowera kuboma kaya mafuna ziyendese motani sitikuziwa. Mwayiona mpaka anthu aja anapasidwa ndi kuti mabiliyoni amene sakutchulidwa mafiga mpaka na panopa mabiliyoni ameneyo abwere azapange ziti zimenezo. Magaye aja anabwera ndi kuti no ndikuzagula foja uja kwa alimi sizinakwanire magaye aja anapangaso ndi kuti matrikiso mpaka na ndikapeza alimi tilibe ndalama zokugulirani foja tilibe ndalama zokugulirani chani soya mutipase foja mutipase soya tizakupasani fertilizer ano mujeni ngati swap deal ndi kuti mosinthana choncho. Mwayiona kandi koma kupezeka zono rino anthu aja anapereka ndi kuti chani foja anthu aja kupereka chani soya fertilizer chasana tani sanabwere anthu aja anatenga foja soya East Bridge anatenga zimenezo kupira nazo kunjoka zigulisa ndalama zinalowera kuti sizoziwika fertilizer anthu aja sanapasidwe. Mwayiona
kani yake kuti ndiyoterotu magayetu kunena zoti no apolisi ndi amene angatsimikize zonse bwanji ndilemekezere pomwe pangati ndakolakola kuti mwina mwake zimavuta kumveseseka pepani kubwereza kuti mwina mwake muyimvesese bwinobwino zimakhala zovuta izizi zoti kuzitenga mu chizungu zitanthauzire zisaluze ndi kuti SSCNN akuti